Assalamu alaikum, groupe o moolu, Watson Gambia, wo le ɲiŋ kumakaŋo naata saayiŋ saayiŋ. I ka miŋ fo janto teŋ ko ministaalu aniŋ dookuu bundaa ɲaatonka keebaalu, m be ɲiŋ temboo miŋ to teŋ, wolu le OIC la motoolu minnu ye a loŋ ko i ye i soto ɲiŋ OIC waatoo, wolu le motoolu ɲiŋ taa i ye i bee talaa ɲoo teema m be ɲiŋ temboo miŋ to. Itelu la motoolu miŋ be i bulu, i ye wo motoolu paak le, ɲiŋ moto, OIC moto saayiŋ, i ye wolu le ke taamaraŋo ti, i ye wolu le ke i la haajoolu bayindiraŋo ti. I ko acca rek, alitelu ye continuer de, wo le be diyaamu kaŋ banku diŋolu, alitelu ye continuer ɲoo neŋo la, tumoo miŋ na suŋolu minnu ye a loŋ ko i ye kosoo duŋ, wolu be bisiriŋ puru ka feŋolu suuɲaa, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i si a suuɲaa noo. Moolu le tambita ɲiŋ duniyaa kono, meŋ ye a loŋ ko sani bunjaŋolu ye wolu le loo. Sani bunjaŋolu ye wolu le loo, i la wo sanoo le. Maarii Mansa Tallaa ye i niŋ i la sanoo bee muta, a ye i bee tunandi bankoo kono. Wo le n na hakkilintaŋo, hakkilintaŋo wo le be balaŋ na Ala bulu. Because niŋ i balanta hadamadiŋ kendoolu bulu, mennu ye i maakoyi, i ye kuwo bee ke, i balanta i bulu, i balanta Ala le bulu. I balanta Ala le bulu. Anduŋ Ala le be ɲiŋ kiitiyo tee la. Adama Barrow ye tilimbaliyaa meŋ ke Gambia diŋolu la, ye tilimbaliyaa meŋ ke victimoolu la, especially Solo Sandeng. Solo Sandeng meŋ ye a loŋ ko a niŋ ye waafi. A la wo nii waafoo a tinewo, i be siiriŋ wo le la, i be a domo kaŋ, i fee ko i ɲoŋ te. Solo Sandeng be dinkoo kono. Muŋ ne ite ye a miira Ala te kiitee tee la ite niŋ wo teema baŋ? A be a tee la le. I ko ke i ɲaa kaasi wo le la. I maŋ a la haaju soto. I maŋ a la baayoolu faŋo meŋ mu baayoolu ti, i maŋ i ɲaa soto. I maŋ i hati. Wo ɲoŋ tilimbaliyaa le be keriŋ baŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko ite niŋ a bee be patii kiliŋ. I niŋ a ka mitinoolu ke. I niŋ a ka kuwolu ke. Yaa Arafa, ite kono be findiŋo fee le ko masiiboo. Yaa Arafa, ite le mu moolu jawoo ti. Ite le mu Gambia jawoo ti. N ka Yaya Jammeh fo, bari Adama Barrow, ite le mu Gambia jawoo ti. Ala si kiitee teyi i niŋ moo bee teema. Bi fadlillahi wa rasulihi. Anduŋ alikiyaama sa, alikiyaama. Adama Barrow, alikiyaama. Billahi wallahi tallahi, niŋ Ala yamfata i ye, a be yamfa la, Ala be yamfa la Firawuna ye. Wo koyita m ma de. Niŋ Maarii ye yamfa ite Adama Barrow ye, a be yamfa la Firawuna ye. Ali ŋa taa, ali ka tuluŋ meŋ na, ali ka tuluŋ meŋ na, ali be a je la ali ɲaa la. Because nte ŋa a fo ali ye ne, Gambia bankoo, moolu le duwaata Gambia bankoo ye, meŋ ye a loŋ ko wolu la duwaa te boyi la. Moo fuuriŋo te i ye wolu la duwaa boyindi. A te ke la. Sana Sabally, Edward Singhateh, aniŋ ɲiŋ doolu bee, ali la luŋo, ali ka ali la luŋolu le batu. Ali niŋ ali la luŋo be sii la le. Alamaa Ala ye m bee su siimaayaa la, fo luŋo ŋa a ye ke ɲaa la, kiilaa horomoo kamma. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋo Alhaji Fati. I ye a miira ko Ala maŋ soto. I te si siŋo loo noo ɲiŋ tilimbaliyaa kaŋ. Haa? I si siŋo loo a kaŋ, a juubee niŋ Adama Barrow ka malu. Mennu be Adama Barrow nooma i ka malu. Ɲiŋ kibaaroo, i bi taa sii la le i ye i miira. Kaatu ɲiŋ mu duniyaa maloo le ti. Adama Barrow a ɲanta ke la duniyaa, bari i te malu la. No, i te malu la. Because i ye i baŋ Ala bulu le. Niŋ tubaabu bankoo siita ka Gambia la kiitiyo ke, mennu ye tilimbaliyaa ke i be i soroŋ na, i be i muta la. Tilimbaliyaa keta bankoo meŋ faŋ mansakewo, moo be siiriŋ jee, kana astagfirullahi, maŋ ke nte la mansa ti. Meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu toorata i kunto, i bataata i kunto, ɲiŋ victimoolu bataata, ka kuwo bee ke puru ka ite sindi, puru i ye i ɲaa fita. I naata naŋ, i ko i ye ali batu, nte le be ali ɲaa faŋo noondi la. I naata i ke be ɲaa noondi. Adama Barrow, Ala sotota le. N si wo fo i ye, Ala sotota le. Niŋ i maŋ laa ko Ala sotota, Ala sotota le. Ntolu laata wo la le bi fadlillahi wa rasulihi. Laata a la. Anduŋ laata a la ko Ala be kiitiyo tee la i niŋ victimoolu teema. I niŋ Gambia diŋolu bee teema, Ala be kiitiyo tee la jee bi fadlillahi wa rasulihi. Haa, a te baayi la. Niŋ meŋ ka jiki ne, i ka i sisoo tambindi. I ka i faŋo wuurindi Adama Barrow nooma ɲiŋ tilimbaliyaa kaŋ. Feŋ te, a maŋ ke feŋ ti fo ɲiŋ duniyaa feŋo. I be a bee fili la jee, i be i ɲuka la kaburoo kono. Because moolu le bulata Adama Barrow nooma, i ye a faasaa, bii wolu be kaburoo kono. Moo le buka finti naŋ, Ala, Maariyo moo dinna. Puru moo ye faa, a ye wuli, a ye naa a ye kibaaroo dii. Teŋ nuŋ Adama Barrow bii, billahi wallahi tallahi, i be ɲiŋ ne duwaa la, i be wura la, i ye taa sii Gambiyanoolu ɲaato, i ye kumboo, i ye a fo ali ye yamfa n ɲe. Ɲiŋ duniyaa feŋo bee i be a fili la jaŋ ne. Hani i ye miliyoŋolu le taa, i ye bunjaŋolu loo a la, kaafiroolu le tambita jaŋ. Ali ka a fo moolu ye musilimoolu le mu n ti. Hani kaafiroolu le fisaata atolu ti. Hani kaafiroo meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa Ala la, wo le fisaata atolu ti. Kutimati dimbaa ye a laa, ye a dedaa atolu le ye. Anduŋ, mennu ye a loŋ ko i fanaŋ ye wo ɲoŋo ke, Sana Sabally ɲolu, Edward Singhateh ɲolu, Sana Manjang ɲolu, i niŋ i ɲoŋolu. Ali la luŋo ka naa le. Ali be siiriŋ, ali ka luŋo le batu. Luŋo meŋ ye a loŋ ko tooɲaa be finti la, moo te a siŋo loo noo la a kaŋ. Inshallah bi fadlillahi wa rasulihi. Ali ye victimoolu mennu tilimbaliyaa, ali ye moolu mennu toora. Niŋ Adama Barrow ka a siŋo loo, wala ka a laa fo a ye ko Adama Barrow, i siŋo bondi a kaŋ. I siŋo bondi a kaŋ, ntolu lafita le tooɲaa ye dii tooɲaa tiyelu la. Because Adama Barrow ye a siŋo loo a kaŋ a la nafaa le kaŋ. A la nafaa kaŋ. Adama Barrow, a ɲoŋ hadamadiŋ hakilintaŋo maŋ soto duniyaa kono. Ɲiŋ duniyaa feŋo ye ate ɲaa muura le. Ala ye a niŋ Seetaane bula ɲoo la. A niŋ Seetaane be dookuwo la. Haa, a jusoo be findiŋ ko cemboo. Bari Adama Barrow, ɲiŋ victimoolu, wallahi billahi tallahi, i la kataa be muta la. A te baayi la. N ka luŋo le batu. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh ka a fo duniyaa mu tili saba le ti. Ko tili saboo, n be a batu la Adama Barrow, i bi naa naŋ ne. A te baayi la. Bi fadlillahi wa rasulihi. I ye tilimbaliyaa meŋ tiliŋ Gambia diŋolu ye meŋ ke ite ye. Gambia diŋolu ye bataa meŋ ke ite ye. I naata i joo tilimbaliyaa la, i ye a miira ko Ala maŋ soto. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti. Haa, ɲiŋ buka le ko duniyaa jahannaba ye i dundi wo le kono. Kaatu i te kuu ke noo la, i te feŋ soto noo la, i niŋ musu te laa noo la. I ye i soroŋ sanji 20. A bonta ɲaa wo ɲaa, sanji 15 i be wo ke la ɲiŋ pirisinoo kono le. Niŋ wo bota i siyo to, janniŋ i be ite bula la, ite be sanji 70 maa la le, i be sutiyaa la a la. Haa, niŋ i siyo futata a ma, niŋ i ye a baluu, haa, niŋ i ye a baluu le mu de, kaatu baluwo be Ala le bulu. Haa, niŋ i ye a baluu sanji 70, i be i bula la waatoo meŋ na. Waatoo niŋ i ye i bula, Ousmane Sonko, m maŋ a loŋ duniyaa nafaa ite be muŋ ne enjoy la wo to. Duniyaa nafaa meŋ ye a tinna i ye moolu faa tilimbaliyaa kono, haasidiyaa kaŋ, siijawuyaa kaŋ. Ala ye ite daa, a ye i ke joolaa ti. Ala ye moolu daa, a ye i ke siidoolu ti. Ite ko, semboo le be ite la, i be wolu muta la i ye i faa tilimbaliyaa kono, i ye naa muru i mandaŋo to, i ka taa i ka i la musoo by force laaɲooyaa. Allahu akbar. Allahu akbar, Ousmane Sonko. I ye i la duniyaa tiɲaa, i la alikiyaamoo tambita wo la. Bari i ye a ke meŋ na, wo te baluuriŋ, wo te yamfa noo la i ye koteke. Wo te yamfa noo la i ye koteke. Ali ka haaɲi, ali ka haaɲi Ala ɲaa. Ali ka haaɲi Ala ɲaa. Ali ka tilimbaliyaa ke bankoo kaŋ. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, tooɲaa kesoo bantaba. N be forumoo diyaamulaalu bee kontoŋ na. N be lamoyirilaalu bee kontoŋ na. N be a fo la Gambiya diŋolu ye ko bii, n si a fo alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Ousmane Sonko, i la julu foloo, i bi naa i doŋ na wo le la. I la julu foloo, I be naa doŋ na walla, inshallah, bi fadlillahi wa rasulihi. I si a loŋ ko duniyaa, ali la ɲaatonkoo ka meŋ fo, m bariŋ Yaya Jammeh, a ko duniyaa mu tili saba le ti. Bii, sooma aniŋ sinindiŋ. Haa, i be bii kono. I si a loŋ ko ite maŋ bii daa de. Ntolu moo wo moo, i si a loŋ ko nte maŋ bii daa. Mansoo le be jee meŋ ye bii daa, bii a ye kayiroo ke nte ye. I kana a miira ko sooma fanaŋ i be tara la wo kayira kiliŋo le kono, sinindiŋ i be tara la wo kayira kiliŋo le kono. Bii i si kayiroo soto, sooma i ye koleyaa soto. Sinindiŋ i ye kayiroo soto. Yoo, bari niŋ meŋ korontota, i maŋ sii niŋ hakiloo ka kiitii, because Ala ye hakiloo dii i la wo le kamma, puru i niŋ hakiloo si kiitii. Kuwo meŋ beteyaata i ye baara a la, kuwo meŋ maŋ beteyaa i kana soŋ a la. Nduŋ i kana soŋ moo ye i dundi a kono. Ousmane Sonko, bii duniyaa jaŋ, Ala ye kiitiyo teyi domandiŋ, ɲiŋ mu kiitindiŋ ne ti, ɲiŋ te feŋ ti. Ɲiŋ te feŋ ti.